Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit. Lamitie sinser Repiblik Indienn pou Moris finn salie par Premie Minis Pravind Jugnauth ti pe intervenir pandan inogirasion pilie Ashoka yer. Rodrig finn anrezistre so bann premie ka kontaminasion lokal a COVID-19, 14 ka lokal finn anrezistre dan Rodrig azordi e napa pou ena lekol ziska le 4 fevriye. Siklonn tropikal intans Batsirai finn konn enn intansifikasion exploziv pandan sa bann dernie ler la. Li pou koumans inflians letan dan Rodrig apartir dimans ek Moris apartir mardi. Ek deor, bann dernie restriksion destine konbat lapandemi COVID-19 finn leve dan Langleter an sa zedi la. Mersi madam, misie, pou ou latansion. Repiblik Indienn finn touzour fer prev bann lamitie sinser ek baze lor lakonfians. Li bien ankourazan kone ki pandan lapandemi COVID-19, Lind li enn partener a nou kote pou ed a relev bann defi. Se an sibstans ladeklarasion Premie Minis yer a lokazion devwalman enn de bann pilie Ashoka dan Ebene. Pilie Ashoka, li enn interpretasion istorik de bravour e grander lerwa Ashoka, sinbol sivilizasion indienn. Bann detay avek Thierry Ramasawmy. Se dan lakour la nouvel Haute Commission indienne ki lanblem nasional la Grande Péninsule, pilie Ashoka, li dezorme vizib. Enn fierte pou pei. O Komiser Lind, Nandini Singla, finn resevwar so bann invite pou lokazion, enn evennman ki pe koinsid avek lazourne Repiblik Indienn. Over the years, India has played a key role in the social and economic development of Mauritius. The brotherly relations between our two countries have led to greater cooperation in areas such as infrastructure development. India has consistently proved itself a true and trusted friend. In times of crisis, like the COVID-19 pandemic, it is very encouraging to know that we have with India a strong partner at our side to help us rise to the challenge. And let us not forget that India was the first country to provide us with COVID-19 vaccines at a time of scarcity in the global supply of vaccines, thus enabling us to launch our vaccination campaign. The Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement, signed in February last year, represents an important milestone in the trade and economic relationship between our two countries and also opens up new opportunities for joint ventures on the African continent. I cannot emphasize enough the high value we attach to the invaluable support of India to Mauritius to promote inclusive development and bring significant improvement to the lives and livelihoods of our people. Let us continue together on this path of brotherhood and shared ideals. Lind finn touzour et akote pei dan bann moman bien difisil. A sef gouvernman pou salie rol ki Grande Péninsule finn zwe dan devlopman sosio-ekonomik Moris. The presence of this emblem at the High Commission heightens the symbolism of this beautiful building, enhancing the solemnity of the High Commission and reflecting the high aspirations which India seeks to embody. India has launched a series of initiatives dedicated to Azadi Ka Amrit Mahotsav, thereby showcasing to the world its bold journey towards economic prosperity and the welfare of its people, while sustaining the intrinsic principles of Indian culture. I once again congratulate you, Excellency, and through you, the government and people of the Republic of India on the 73rd Republic Day of India. Jai Hind and long live the super special relationship between Mauritius and India. Sa moniman inpozan la, anblem nasional de la Grande Péninsule, sinboliz solidite ek sinserite relasion ki li antretenir avek Moris, enn relasion a tout eprev ek instale dan letan. E pandan sa devwalman la, O Komiser Lind finn salie travay ki finn abat par gouvernman morisien dan lazestion COVID-19. Nandini Singla finn osi rapel soutien ki Lind akorde a Moris a plizier nivo de so devlopman ekonomik, ki enn gran prev lamitie, respe ek fraternite, selon li. Nou ekout enn extre de so diskour. Apre devwalman pilie Ashoka, lanblem nasional Grande Péninsule, O Komiser Nandini Singla finn invit Premie Minis Pravind Jugnauth, bann lezot minis ek Lady Sarojini Jugnauth enn vizit gide e explike de lexpozision lor bann pilie Ashoka. Answit, bann invite finn konvie enn spektak. Dan so diskour, O Komiser finn souligne ki pei res enn exanp dan larezion pou COVID-19. I recall that exactly one year ago, on this day, the 26th of January, Mauritius rolled out its vaccination campaign. Mo rapel ki finn gagn exakteman enn an de sela, le 26 zanvie mem, kanpagn vaksinasion ti debite avek 100 000 doz vaksin indien. An apenn enn lane, Moris finn admirableman bien zer li e li finn enn de bann rar pei dan lemond ki finn vaksinn trwa kar so popilasion. Se vreman enn gran pa. Mo ti anvi isi exprim mo gratitid anver tou bann pei e tou bann lorganizasion ki finn donn bann vaksin a Moris, me osi mo profon apresiasion de So Exselans Premie Minis e gouvernman morisien ki finn konn zer lasitiasion e li finn permet nou tou pourswiv nou lavi kotidien. And made this possible. Our collective appreciation to His Excellency Prime Minister Pravind Jugnauth and the Government of Mauritius for successfully overcoming these challenging times and for enabling us to go about our daily lives. 75 an relasion ekonomik pou selebre lane prosenn, bann lien de konfians ek de profon lamitie ki finn permet bann avanse ekonomik inportan. Despite COVID, and how our uniquely close India-Mauritius partnership grew. Malgre COVID-19, nou relasion ek partenarya indo-morisien finn bien grandi dan bann bon moman, me osi dan bann moman difisil. Enn kamarad morisien ti pe fek dir mwa ki bann kriz, se bann reper pou teste bann vre lamitie. मित्र को परखने के लिए विपत्ति काल ही कसौटी है। It means calamities are the touchstone on which true friendship is tested. Seremoni ti antrekoupe demonstrasion kiltirel kot pe depenn bann diferan faset de sa Lind milener la. Enn sware pou demontre lamitie, respe, fraternite ek bann valer ki existe ant Grande Péninsule ek Moris. Nou al dan Rodrigues aster la, kot nou ti pe dir li 14 ka lokal COVID-19 finn anrezistre dan Rodrigues, enn anons ki finn fer par High Powered Committee pandan so konferans de pres azordi dan administrasion santral dan Port Mathurin. Ena plizier desizion ki finn pran par bann otorite pou anpes propagasion viris dan lil. Pa pou ena lekol dan Rodrigues ziska le 4 fevriye e pa pou ena osi bann rasanbleman e ni bann vizit dan bann lopital ziska nouvel ord. Bann detay avek Danigel Colette. Rodrigues, li kont 14 ka lokal aktielman. Dapre bann servis lasante, lexersis contact tracing pe kontigne atraver lil pou detekte bann ka evantiel. Li enn pasian 37 an. Pasian la, li ti vinn lopital La Ferme avek bann sintom lafiev, douler latet e vomisman. Li'nn admet dan lasal laferm, epi pli tar li'nn transfere Crève-Cœur, kot nou'nn fer so tes PCR e nou'nn detekte sa premie ka lokal la. Antretan, epi nou'nn aktiv enn contact tracing extansiv, savedir nou'nn rod tou bann dimoun ki close contact avek sa pasian la. Lobzektif bann otorite, selon Franchette Gaspard Pierre-Louis, se pou konbat sa viris la ek anpes li propaze, dou sa bann desizion la. Premie desizion ki nou'nn pran se matin, se ki nou pou etann lafermtir dezekol ankor enn semenn, setadir ziska le vandredi 4 fevriye. Nou ena enn deziem desizion, lafermtir de bann lakres, bann gardri, ziska le vandredi 4 fevriye touzour. Nou finn deside ki pa pou ena okenn fet, okenn maryaz e selebrasion daniverser. Donk, pa de rasanbleman politik, pa de port-a-port, pa de reinion. Nou finn deside ki le de vol de Moris, ki ti'nn prevwar pou le 30 zanvie, le 1er fevriye, zot pe anile. 66,11% lapopilasion ena enn sema vaksinal konple ek 8539 dimoun finn deza konplet zot booster dose. Simon Pierre osi pe apel lapopilasion pou swiv bann direktiv. Lapolis, de so kote, pe dir ki zot pou afis zero tolerans kant o Quarantine Act. Lapolis pe anons egalman ki tou bann tes oral ek mekanik finn reporte pou enn dat ilteryer. COVID-19 touzour, asterla dan Moris, 105 nouvo ka finn anrezistre sa bann dernie 24 er la. Enn dimoun finn admet dan New ENT Hospital ek 26 pasian dan bann lopital rezional, 14 finn gagn desarz e asezour 930 255 dimoun finn totalman vaksine, 24 733 pasian finn geri de COVID-19 depi mars 2021. Nou koz asterla vaksinasion kont COVID-19 ek demin, vandredi 28 zanvie, bann pasian a o risk ek personel lasante zot invite resevwar doz rapel vaksin Pfizer-BioNTech dan bann sink lopital rezional ant 9 er ek midi. Bann inpatient ek outpatient pou kapav zot resevwar zot premie doz ou doz rapel Johnson and Johnson ant 12 er 30 ek 15 er. Demin touzour, bann adolesan ki ena ant 12 a 17 an, ainsi ki bann dimoun ki ena plis ki 40 an pou kapav fer zot vaksine dan bann wit sant vaksinasion. Bann dimoun ki konserne, se bann seki zot nom koumans par bann let G a N. Nou koz letan asterla, tanpet tropikal modere Batsirai finn konn enn intansifikasion exploziv pandan sa bann dernie ler la e li vinn asterla enn siklonn tropikal intans. Li finn batize a 8 er 45 an sa zedi gramatin la par bann servis meteorolozik e li apros li ek nou rezion enn vites 30 kilomet par er. Batsirai pou koumans inflians letan dan Rodrig apartir dimans ek li pou pas a so pwin pli pros a 100 kilomet o nor lil, se sera lindi swar, ek konsernan Moris, letan li pou koumans deteryore apartir mardi. Bann detay avek Mantasha Guru. 13 er sa zedi la, Batsirai ti santre a anviron 2340 kilomet a lest nor-est Moris e li ti pe deplas dan enn direksion zeneral west-sidwes a anviron 30 kilomet par er. Apre ki li finn intansifie de manier exploziv, tanpet tropikal modere la finn atenn stad siklonn tropikal intans zordi apremidi. Vi ki li dan li de tre peti diamet, ena bann kondision tre favorab, finn ena enn intansifikasion exploziv. E la, pandan lazourne, nou trouve ki li kontign intansifie e li finn mem vinn ziska enn siklonn tropikal, ziska set apremidi. Li pe kontigne rapros li de Rodrig e evantielman, li pou rapros li de zot zil de Mascareignes. Aktielman, so bann divan pre di sant, li anviron 170 kilomet par er. E evantielman, si li kontigne intansifie, so bann divan otour di sant, li ariv mem ziska le 200 kilomet par er. Batsirai pou koumans afekte letan dan Rodrig apartir dimans 30 zanvie, Moris pou konserne apartir lanwit mardi. Seki pou arive kom letan, Rodrig, letan pou sanze apartir de dimans e nou pe atann ki lindi swar, li pou pas a anviron 100 kilomet o nor de lil Rodrig. Biensir, si li kontigne lor sa trazektwar la, kot nou pou trouve apre, li pou rapros li de Moris. Sa vites ki li pe vini la, disi mardi ou merkredi, li pou deza fini vinn pre a Moris. E la, nou pou kontigne obzerv so trazektwar ek so evolision, get enn ti kout, si zame, ki trazektwar li pe pran, enn fwa ki li travers lalongitid de Rodrig. Rodrig pou kapav pas an alert 1 pandan wikenn, selon bann previzionis. Stasion meteorolozik Vacoas finn rekomann a lapopilasion pou pran tou so bann prekosion neseser. Tanpet Ana ki finn ariv dan enn parti sid Lafrik depi lasemenn dernier, bann inondasion finn deza fer enn santenn de mor ek bann dega inportan, bann dega materyel dan Lafrik di Sid, Lesotho ek dan Madagaskar. Sid kontinan afrikin, li trouv an plin an se moman, kouma ou kone, dan lasezon siklonik. Anou koz ledikasion aster la. Se dernie wikenn avan larantre skoler an prezansiel, tou bann parti konserne pe fer bann dernie preparatif sa semenn la, bann zes baryer, rekreasion ki pou alterne ainsi ki met mask, se bann zafer ki pou bien swiv de pre. E dan kolez Bhujoharry dan Latour Koenig an sa zedi la, tou bann personel ansegnan ek non-ansegnan, zot finn rankontre pou finaliz kalandriye travay ek asire ki sa etablisman la, li pre pou akeyir anouvo so bann zelev apartir le 2 fevriye prosin. Madvi Jagannath ti laba, nou get so reportaz. Swasantenn ansegnan de kolez Bhujoharry dan Latour Koenig finn zwenn sa zedi la pou pas an revi kalandriye travay pou sa trwaziem trimes la. Apre 3 mwa klas an lign, bann ansegnan, zot pe anvi antam sa trwaziem trimes la an prezansiel avek zot zelev. Nou bizin kontign sa travay ki nou ti pe fer an lign depi novam. Nou fini fer mazorite nou syllabus, mintnan nou res pou konplet seki ena. Nou pou akeyir bann zanfan avek tou bann protokol saniter bien respekte e le protokol son pou lezelèv e pou lezansegnan. Pa finn les nanye o azar, bann zes baryer, bann rekreasion alterne, dezinfeksion bann klas, ainsi ki port di mask de riger. E kouma finn prekonize par Minister Ledikasion, sa kolez la finn amenaz enn lasal izolasion pou pare a tout evantialite. On a pris les dispositions pour remettre à tous nos élèves, une fois franchi la porte d'entrée, un masque et un hand sanitizer, juste pour leur donner le bon signal que les protocoles sanitaires doivent être respectés pour que nous puissions rester en présentiel. Pou so par, Head Boy Kolez, Roland dir ki li soulaze pou retourn an klas. Donc là, ça va être la grande rentrée où je vais revoir mes amis. C'est comme si un peu un petit soulagement, je vais dire. On aura le temps comme si de rattraper le maximum, on va dire. Si on donne tout ce qu'on a, on va y arriver, en fait. Protokol saniter ainsi ki bann direktiv relatif a distansiasion sosial pou touzour an viger pou redwir bann risk infeksion. Bann nouvel deor aster la, dan Langleter, li pe anlev tou bann restriksion, kouma met mask andan, dan bann lie piblik, paspor vaksinal. Premie Minis Boris Johnson espere mem lev an mars obligasion izole an ka ki test pozitif. Nouvel letan aster la, dan Moris, enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Previzion pou fer bo tan aswar ek demin gramatin. Tanperatir minimal pe varye ant 18 ek 20 degre lor Plato Santral ek ant 22 ek 25 degre lor bann rezion lakot. Pou fer mi kouver demin apremidi avek inpe avers a lest ek lor Plato Santral. Tanperatir maksimal varye ant 26 ek 28 degre lor Plato Santral ek ant 30 ek 32 degre lor litoral. Divan sid-est, anviron 20 kilomet par er, lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 2 met. E sa linfo ki ou bizin kone la, pandan bann dernie 6 er, tanpet tropikal modere Batsirai finn sibir enn intansifikasion exploziv ek li pe mintenir li aster la enn siklonn tropikal intans, ek a 16 er siklonn la, Li ti santre otour pwin 17.9 degre sid an latitid e 80 degre est an longitid, swa anviron 2340 kilomet a lest nord-est Moris, ek li pe deplas dan direksion zeneral lwest sid-west, anviron 30 kilomet par er. Mare pou ot 22h42 ek demin 9h46, mare pou bas demin 3h52 ek 16h57, soley pou leve demin 5h51, kouse soley demin 18h54. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.